Oi, besak galo kamu ni. Jadi apo dio kendak kamu datang sini? Badan besak galo ini. Idak, Bah, Cek ni. Kami rame-rame main ni, lah lamo jomblo. Cak mano biso dapet cewek? Ya, mudah itu. Tunggu dekat, eh. Sekede papap, sekede papap. Mama, mama. Apa, Mbah? Ibu. Oke, Mbah. Apa ni, Mbah? Itu minyak wangi. Oh, ya apa wangi ni, Mbah? Tahu dak ngapo kamu jomblo selama ini? Karena badan kamu tu mambu wangi. Nah, minyak wangi itu dipakai. Ya sudah kalau mak itu. Kito ngilang jugo.